se zo di, terhü kerümia di, kesia tsüliecie. Jisu Khrista kehou, puo rüpfhünuo zo, kemesa puo tha nu, we rei thalie khe, uko kekuota lo, keze kro puo zo, u kepele puo mu, u kekhrie rei puo. Khrista rüpfhünuoko, Jisu ze zo di, terhü kerümia di, kesia tsüliecie. Diekro di kezhako, khutha jütatuo. Khrista kehou zo we, ka jütatuo. Khrista dieko puo rei, tsi mota lo zo. Satan mha ki puo rei, u ki puo lie lo. Khrista rüpfhünuoko, Jisu ze zo di, terhü kerümia di, kesia tsüliecie. Jisu kepeleko, kesia tsülie khe. Jisu dze tsali-u, keze chülie khe. Jisu Khrista tshelie, puo u nie pu zo. Teigei jünie nu rei, puo kemhie jü zo. Khrista rüpfhünuoko, Jisu ze zo di, terhü kerümia di, kesia tsüliecie. Tsali khu 332. 332. Themia we luo kijütho, sinyü kepie puo mhie zo, thela kememia mete maliecie. U kelhou zha vota zhie, kesia zhau vorta zhie. Kemichie cieta nyü ro maliecie. Maliecie, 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 maliecie. Jisu nie keketha teiki maliecie. Maliecie, kesuo nu tha sa nyü ro, teigei kharu kalietuo. N kecha menuotatuo maliecie. Niepuko rei rataya, nhicu kizivi rei zo, ba pecha kelie cü zo maliecie. Niepu nie ketha chü ki, nie rütsi la za yie. Ka zota kecü mhodzü maliecie. Maliecie, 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 maliecie. Jisu nie keketha teiki maliecie. Maliecie, kesuo nu tha sa nyü ro, teigei kharu kalietuo. kecha menuotatuo mhaiecie. Jisu nieko kiecü ki, u die ze meta hiecie, Jisu nie khrie pituoya mhaiecie. Tuo kezei therie pra di, u Niepuu ki voliecie. Tuo chieshülie di ciecie mhaiecie. Mhailiecie, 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 Jisu nie keketa teiki mhailiecie, mhailiecie, kesuo nu thasa nyü ro, teigei kharu khalietuo. N kecha menuotatuo mhailiecie. Tsalikhu 53. 53. U pete phouma phre, u pu kelalie nyü ro, kiu cü ro vi tie shi, kikidi sü silieta, Bible moro si no, thedo thuo sie kekrei cü, thedo süsü vi zha chü, Jisu sie di rheiliete, puo moro kela lho, u do kela lho, u doko suo mo zorei, we do ni ücü zorei, se u chü kesalie lho, u do kela lho, thedo puo sie kekrei cü, thedo süsü vi zha chü, Jisu sie di rheiliete, puo moro kela lho, pele ro kelatuo, a bu Khrista pelelie, puo mhathoko pelelie, a Niepuu a ya pielie, no moro kela lho, thedo puo sie kekrei cü, thedo süsü vi zha chü, Jisu sie di rheiliete, puo moro kela lho, cie ki kevitho, kenie bu kieya we, u kelalie nu ya we, puo moro kelalie lho, cie ki kevitho, thedo puo sie kekrei cü, thedo süsü vi zha chü, Jisu sie di rheiliete, puo moro kela lho. Tsalikhu 8. Tsalikhu 8. Khrista u ruo chüzhüwate, u kelakelie Jisu, puo pupie Sielie, zielie, nie kezieu vorketa la, mu Jihova keso kezieu nie gei vorte. Ukelakelieu Jisu Khrista, zanu kenei se di Ukepenuopfü tshe mu puo rüsuo tuo ler ba kelie peteko kelushüya mu online nunu uko ze kepekro keba pete kelushüya. Tsiedo kerüsuo kehou hau nu, Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, eno Dzesievilie Kesiezie. Tsali nu uko tashüketuo, eno Neituoselie Liezietsu mu baza kese Eli Khriezenuo Suokhrie, unie bu cie sier di uko tashütuo, khu 250, khu 250. Kijü nu kephoumako ki khakeshü pezie zhünu. A puo kinu pezie ta rei, Tsie zapu die bu kesie so di puotei selietuo. Ketho die kephrü Enoli Neisabinuo Chielie Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Mu Enoli Yavinuo Sekhose Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Kecha kechü Eno Rokosazo Sachü, deacon. Miali tsali Eno Chathavituo Kesiezie. A tsiedo kethodie phrüshüketuo liro, Amos thuthe 8 khusükhu 11, mu Isaia thuthe 40 khusükhu 25 nunu 31 ketso. Teisozhau vor zotuo, Niepuu Ukepenuopfü puya, süki a pekriekecü ketsepie kijüu gei shütuo. Ketsükekrie la pekriekecüu mo, morei dzü la terhükecü mo, derei Jihova dieko rünyüketuo la nu. Siro, nieko a pie supuo ze kemedzüta, morei a supuo ze ketou tuo ga? Kemesau-e siya, nieko mhi pie kerükrie gei mehoshü phi, supuo hako chüshü ga? Uko krodiko phrü di ze parkecüu, uko za se uko pete kiyakecüu, kekreilamonyü puo kekuo zha mu puo kekuo zha kekuo meti, puo rei tso kemo jü. Kiüdi no sie, Hei Jakob, mu Hei Israel, Jihova kinu a chau keviliete. Mu, Ukepenuopfü a mezhüu leya mo, ikecü pu ga? No si mo me, no rünyü mo me, Jihovae kechachie keba, Ukepenuopfü, kijü kelako rei chükeshüu, puoe mezhie morei puo nyietaya mo, puo nou le pfhü ketsokeliepfü mo, puoe kekuo khapie mezhieketako tsüya. Mu, kuo kemoko chü pekuoshüya. Khriesarü ki zorei mezhie mu u nyietatuo, mu medzü ba rei lho di tecutatuo. Derei Jihova khrie merü kebako we, u kekuo chü kesalietuo. Ukoe tsü tuoi u shüpfü thusietuo. Uko tatuo mu u nyietalie lho. Uko cha tuotuo mu mezhietalie lho. Derei Jihova khrie merü kebako we, u kekuo chü kesalietuo. Ukoe tsü tuoi u shüpfü thusietuo. Uko tatuo mu u nyietalie lho. Uko cha tuotuo mu mezhietalie lho. A phrüshütuo kethau, Efesa thuthe 4 khusokhu 17 nunu 32 ketso. Puo tsügei cayieu, Khrista geinu kelhou kesa. Süla a Niepuu nunu pu mu pu biyakecüu sü, Juda kemoko kemethuo nouleko se tuoyakezha tuoi lhou sa tuo hie. Uko nouleko chü peziwate. Ukepenuopfü khakeshü kelhou nu uko ya jü. Kekreilamonyü uko mhalelie mo, mu uko nou rete. Uko kemenga si chie mo di, u thuo u khapie kerüyo nu shü. Mu mesa kemo nieko kechü nu rei u kethe tuo mote. Nie Khrista dze kesi we sümhie mo. Nieko puo dze silie di puo geinu pethapfü reiliete. Süu kethoe Jisu gei ba. Süla thiedzü nie zhorüli themia keweu menguko, u ketsi pesuo mu u pekawayakezhako rhowalie nu, tsiu nie nou ruopfüu chü kesa lalie. Sidi nie bu themia kesa, süu Ukepenuopfü rhei kemhie nunu chükelie, kemiatho mu mesakecüu dzielie nu pethapfüliete. Kelhou kesau zhoko. Süla teijükecü khawalie, kehoupuorei u siezanuomia ki kethou pu phrelie. Kekreilamonyü u pete rei huoniehuo gei tsüphrü phre zo. Nie nuyie bu nie chüpie kephouma chüta hie. Nie nei mo ba nie ki pele hie. Siro u ngumvüdou ba perieshü hie. Kerügu bu rügu khawalie. Sikecüu monyü puo bu mhachülie, mu puo dzie se dietho di kralie, siliro puo mha pie ketsopfhümia khruohilietuo. Die kesuo puorei bu nie tie nunu par hie. Derei kerünyümia chü pevilieketuo, die rübei pulie di pukezhü ki, die kevi pu di mia bu u neiliecie. Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu thepesuo hie, süue nie rhalieketuo, teisozhau la nie gei zasi vükeshüu zo. Nieko huoniehuo gei nie nei kemo, nupfhü nuyie, u nei mo khubukecü, kegeikecü, miathakecü dieko, mu nie nu numia ngukemetsü pete khawalie. Sidi huoniehuo gei tsie vi, thenu mene, mu Ukepenuopfüe Khrista geinu vapie nie tsükewatuoi huoniehuo kejo vakecülie. Khusokhu 23-u. Tsiu nie nu Ruopfüu chü kesa lalie, tsüketso nieko pezie. Kecha chülie. Kekhrietho, kemesa kerhei puo Jihova. Hieko tsiedo rei kevi kesorho ngu lalie di, hieko bu la vor n rüsuokezhü la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko, no hieko kekhrieko rükra di n rüsuoya we. Tsiedo no hie dojü, hie bu chü kezivilie di, hie dojü bu Niepuu thedzü va pezielieketuo dojüko chülie di ler n rüsuo ba. Niepuu thie no hieko khruohishü di, hieko bu hieko nei di kijü hanu rei lhou, kevi kesorho ngu di kijü hanu rei huoniehuo ze kepekrokeshü, Niepuu n thezie kekraliekelho. Niepuu no hieko kekhrieko rükra di hieko n thezie kekralie kenjü. Kekhrie Kepenuopfü, hieko tsiedo ler di n mhodzü nu n rüsuo keba hauha nu, hieko ruopfü nu hieko n ze kepekro tuo di lerya. Themia kehoupuorei Niepuu ruopfü nu n ze kepekrokeliemia no japie sümia tsüshütuo. Ruopfü nu n ze kepekro mo di chü mu, chü mo nu kepekrokecü rübei zo ro, Niepuu n theja ngutsilie motatie. No tsiedo hieko bu n ruopfü nu n ze kepekrocie. Hieko ler di n rüsuokecü hau nu, mia kekra n thezie shütuo di ler di kepekro ba mecie. Khriekelie la n thezie shütuo di n kepekro kebako, Niepuu no u theja, u rüsuoko lieliecie. Khriekelie pete rei n ki nunu vor mo. N pelekemoko rei u kelhou nu khriekelie tuo zo. Derei hieko n pelekelieko n medo nunu lhouyakecüko, hieko kelhou nu khrielie ro, Niepuu no sügeinu zayie chülieya, mu no sügeinu japie hieko tsüsashüya. N pezie we Niepuu. Tsiedo mia kekra kechükenyü chü di vorlie mote. U bau zhü nu kemezhie bate. Kechüki nu kemezhie bate. Ketsakechie chü di kemezhie bate. Niepuu hieko kecha bu vo süko rei tsocie. Tsiedo no uko nyüshücie. Kechükenyü nunu Niepuu no kerüli pie uko tsücie. N Kemesa Ruopfü bu uko nyüshücie. Sidi u ngokecü kevi kesürho, thu kepeluo pie uko tsü di uko bu, uko nei di, u bau zhü nu rei n thezie bacie. Tsiedo Niepuu hieko lerkelie hako, mia puo morei mia puo u nou kemezhie di, vor di u tsopfhüko se di n ze kezatuo ba ro, Niepuu no sümia kecha rünyüshücie. Sümia nou kese di Niepuu no japie u tsücie. U tsopfhüko nu Niepuu no japie u tsü di, u kere süko nu Niepuu no khruohishücie. Mia huo Niepuu thie u mhatho chü la voketuoko la, ler di Niepuu n kiu mezhie melou tsühuo nyi ro, Niepuu no süko kecha rünyüshücie. Sidi u bu n kepele nu, n kekuo nu, n chatha nunu, u mhatho, u mharhüko chü di süko bu khrieliekevi theja rei pie u tsüshücie. Tsiedo Niepuu hieko puorhi kekreikecü nunu vor di n rüsuo ba. Niepuu hieko mengu kekreikecü se di ler di n rüsuo ba. Kepenuopfü no hieko rüsuo lielie. No hieko nu keseshü di, Niepuu hieko voketa teiko nu, mha huo nu n medo kemo chüwata rei, hieko kephouma la nu Niepuu hieko n kepele nu hieko chü kemetilie mokecü huo nyita rei, tsiedo Niepuu no hieko nu mehoshücie. Teisonhie hieko n chatha menguya zo. Derei teisonhie hieko medou nu tuolie moketa, hieko mia pete gei sü tuo. Niepuu hieko thachü nyi thorketa la nu, Nuou Jisu Khrista bu nu Niepuu hieko kephoumako Niepuu ngu di, jür di hieko la siashü. Mu hieko themia kehoupuorei puo pelekelieu, Niepuu no japie tsü zotuo mu, no sümia kelalietuo kecü. Niepuu no n die nu phrakeshü mhie di hieko süu la rübei, Niepuu vor di thechü hanu kepekroie. Niepuu no hieko thachü si zorei, n theja pie hieko tsü motaya mo. Hieko thachü si zorei, no Niepuu kevi kesorho pie hieko tsüshü di hieko bu tsiedo vor di n ze kepekro mu, huoniehuo ze kepekro keba la, Niepuu hie mha peteko la kethezie pie n tsüya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Tsiedo Niepuu kehou seshü kethau rei no japie puo tsüshü. Japie tsali krütanie rei tsüshücie. N die se kezakeshü ketholeshü kephrü nie kelhou nu rei Niepuu no japie u tsüshü. Siro Niepuu rünyükelie pete bu n theja ngukelie chücie. Zhapu tsali nu n zhapu chüshütuo di vor bakelieko mho gei jashücie, no uko chü kethepfushücie. No japie Niepuu chalie chüshü kethako tsüshükelie chüliecie. Japie Niepuu n kerüsuo ki hau hanu chü kemesa mu Niepuu chü pevi pie ba di, hieko bu ler di si mu zi di n rüsuoliekecü, merei kekreikecü chükeshü pete mho gei rei n theja bu bakelie chüliecie. Japie kehouki ketsokeshü, Niepuu se kehouki dukeshü mia pete tsüshükelie chüliecie. Niepuu no japie bavü vüshüyakecü zorei tsüshükelie chülie. Sükemhie di Niepuu hieko tsiedo ler di n rüsuo keba hau hanu, Niepuu n die se kezashüketuo, hie kepethau Jiesevilie kelhou la rei kethezie pie n tsüya we. No rhei kecha theja pie puo tsücie. Hie kehou, hie Angamimia krü chü di n zhapu chü mu hie chü kethepfu zhüyakecüko la hieko Niepuu kethezie pie puo tsüya. Tsiedo rei Niepuu no n Ruopfüu pie puo khruohishü di puo bu, puo die pu die sü, puo me nunu kepar pete Niepuu n mhodzü nu lieliekeshü chülie mu n rüsuomia bu n theja ngukelie tei puo chücie. Hieko mha pete pie n kekhrie dzie nu n peleshüte we. N Ruopfüu bu nu hieko mia puo kecü kelhou nu ba di, hie mia puo puo kecü kelhou geinu n za bu zapu zayie chüliecie. Mhako Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu cha mu a mezhie meloshü we. Amen. Kemesa Ruopfü thuo a nu va pezieya we. Puo a ze tuo ro krülo, puo pele si tuo zotuo. Teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo. A nu we kehou chü rei, a Jisu pele zotuo. A kenei ki zo shierei, a tsüzi keba ki rei, a kemichie dzü zorei, puo pele si tuo zotuo. Teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo. A nu we kehou chü rei, a Jisu pele zotuo. Tsie mhase Niepuu tsütuo, vorkebako kengulietuo. Tsiedo chalie chüshü kethako liro Senior C. Mha kengukelieko la kechakeshü kepethau Rovokrielie Kesiezie deacon. Kethezie salietuo. Kechachie rhei tuoyakezha, hieko kekhrie kemesatho kerükrietho puo Jihova. Thetse therhu mu zapuzayie pete n vie, n za bu zapuzayie chüliecie. Keso kezie kesa puo pie hieko tsüshü, puotei kevi puo ma kere hauha pie hieko thepushü, hieko nuonuo hakoha bu vor di n kerüsuo nu kepekrokelie hakoha la kethezie pie n tsüya. Niepuu siro hieko N kerüsuo nu nuonuoko sükiraka kropuo khakeshü hakoha rei kenguliete. Niepuu no japie u nei sie di khakeshü miako rei tsüshü, u nei sie di kengukeshüko gei rei n theja khashücie. Niepuu siro, hie kehoupuo bu rei hie kishükinyi hakoha khashüwa di tsite ikecü leta hie, derei hie bu hie melou, tsiu hie nu kele pete pie n tsü sashülieketuo, no japie hieko peteko tsü, hieko peteko rüchü kesashükelieu chüliecie. Kekhrie Puu, tsiedo n kerüsuo nu kelerkhe bu n theja kesa, kenei nunu kesa nu phrekelie chücie, siro japie kishükinyi kengukelie hakoha mho süsü hieko bu hakoha se di n za pukecü nu mha kevi chü medo keviu kemhie nu chü volieketuo la, japie hakoha peteko mho süsü chie di, kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. Tsie kepesikecü teiu pie uko kehou nu kethupfü Enoli Shürhovinuo tsüshüya. Mu thepfuko president kepethau Rükuozhalie Khromo bu puotei puo selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Kemesa kiya chükelie, Eno Kekhriethuo Phehuo mu Enoli Vevo Cüle, Rüyo zha 29 nhie Chetheba Baptist kehou nunu kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya mu unie pezie rei vor ba ro va puo sie thashücie. Kha pesa ki ba. Unie pezie ba la lervi. Missionary chükeba Eno Rükuokhrielie michio, Langlokso nunu kerüli chü di kinu vor ba mu kenei rei se puo pesishüyawe. Pede tsüphrü chükevor, Eno Kelhouwetuo Sorhie, Rüyo zha 28 nhie Niepuu dzie nu rülite, u kehou liethomiako vo morokesuoko mezashü, mu kepelemiako thenu thupeluokeshü pete la kikrue kepezie pesishüya, kecha nu thenu suokeba kikru va rükra bacie. Kiya chüketuo la pesikeshü. Enoli Khrievotuo Mepfo mu late Keziengulie unie nuou, Eno Avibu mu Vimethu, unie thenie zha 5 nhie UBC nunu kemesa kiya chütuoya, kikrue u kehou tsüphrü pete bu vo kepekro japie uko tsücie di kieshüyawe. Kenieu, Eno Yavilhoulie Rutsa mu Enoli Mhalelie unie nuou, Eno Theluo Rutsa mu Eno Kesohielie Suokhrie mu Enoli Ngulienei unie nuopfü Eli Kelhouvinuo, thenie zha 7 nhie ba puo ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, u tsüphrü pete bu vor japie uko tsünu kikru kitsa nu kekieshüyawe. Kecha nu kiya chütuo kezhü kikruko va rükra bacie. Kepesi vorkezhü mhie di Tulazu Baptist kehou nu nhicuko mia 32, thepfuko mia 25 mu thenuko mia thenie khor di Kedileshüki nunu u kehou bu kesekeshü dieliekevi razhü pebazhie uko thie kepekrolie mu sodu latatuo, u kehou nu nhicuko krotho puotou chü di hanu mhako mezashü bawe. Themezhie krotho nu nhicuko rei ndunu sede di hau khrü zha 5 ketso VBS pebazhie, nhicuko mia 70 mu kepethako, siro merei nu kekhruohi kebako sa di uko mia 100 kezie kepekro Niepuu zapu chü bawe. Chazou zapu chüketa kerieu, Eno Khriezoshilie Belho Assistant Pastor, Eli Khriezobinuo Khezhie Ministry Assistant, Junior C keseko mu Junior C dieliekevi huo donu tsüphrü kropuo sa di uko mia 20 keze kho uko mission lie Tezu nu Niepuu zapu chüte. uko sodu mu kenuonhie tezü nu khriesarüko ze kepekrolie di zhakrünhie la u ra vortatuo. Tezü nu missionary chü vorkezhü Eli Kevingulie miachuo mission mhatho nunu rülita di puo thie kinu vortatuoya, kecha nu puo rüveko la rei cha bacie. Kenieu, u kehou chazou dieliekevi huo donu tsüphrü huo mu khriesarü kro puo sa di uko mia thetha, Latter Rain Revival Church, Milan More, Siliguri nu nhicuko ze thenie zha 3 nunu 5 ketso dieliekevi razhü pebatuoya. Kehou hau Dutch mia puo sedeshü derei puo puo nuonuoko süphrü la puo ra vota si mu cieki kehou hau nu pastor ba mo. U kehou cie mhodzü rei uko ze kepero vorzhie mu cie razhü rei keseshüzhie we. Thechü kekreikecü nu Niepuu zapu chükezhü peteko la u tsüphrümiako bu kecha nu uko va rükra ba siro rüve chüketuoko la rei cha bacie di pete ki chashüya we. Thenie zha 8 zha zü kecha kehou teiu nu, u Nagamia la petou di kecha tei batuoya. Thie Khristamia kepele, petsu mu bie ketha chükecü mha kekra shierzhie we. Niepuu bu pete chü pekuoshü di, kepele nu meti mu thepfu tha, Khrista la vor, la kevor tsolieketuo la, Kepenuopfü ki keze u mezhie melocie di kecha teiu nu peteko kieshüya we, puotei ba pengou. Vorkezhü Niepuu za du eno kezhaketuo Belho, Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu sürho ba di la vor kerüsuo nu kepekrocie di kephreshüya we. Khedi die se parte pete bu nieya pielie nuya, siro kehouki kesa chüketuo la rünuoli kikru puo nu puo puo khashü kebau, mia huo cierei nie kikruya pielie mo ba ro, tsiedo kehou sie nieya pieliecie di pesi lashüya we, nieko pezie. Jisu Khrista nu kekhriemiako, therie nu, thepfuko za nu, u kelakelieu Niepuu Jisu za se peteko kelushüwe. Vorkezhü thenie zha 9 nhie vorkezhü Deoba nhie, Kohima Town mu pesocha thepfuko krotho, tsali kehou puo kecie puo bo zo nu batuoya. Hauha ABCC mharhü, teicie puo nu va kenie tsali kehou chütuo di rükeshü cü va thelaute. Mu kehou chie hau nu, kehou kekreikecüko pete bu, mia kra tsali mu mili tsali rei chü di zapu chütuoya. U Khedi kehou bu rei thepfuko mia kra tsali puo chütuo di uko peleshü. Hieko puotei huoyo, va kenie se puo tsali dodzü vorzhie. Derei uko thepfuko kehou teiu ro Tuesday zü hadzü ba sorou ki kehou vor, eciro, niaki dzü zata tsü la vorkezhü nunu ba pengou ki kehou tatuoya. Kehou thepfuko kehou nunu kepesishü mu, phone nunu rei petapie kepesishü ba, themiako si khre bata nhie ba, derei vor tsali dodzü zo cüwe, mia 20 ki puo zie vorlie ba mo. Mu vorkelieko u rhie chü di vor ba züko ro, hieko kemelo zako u rhie chü ba. Tsali si pevi züko chüliekeviko themiako vorlie mo zü la, nieko pete mengu ba. U Khedi kehoue, mia pete uko se kehou kepichütho mu kehou kezhatho di pu. Derei uko keze kekrotho di vo zapu chükecü hako nu meho lashütuo metha, kehou kecüko ki thachüko latata shiya. Mu sita ro sü, thepfuko kepekro pevilie mo di vo zapu chükecü nu, mia mhodzü nu thevie wa ro, uko pete, u kehou pete, u tsüphrü pete thevie zo. Nie kehoupuorei sü le di, tsiu va, tsali kehou tei hanu-e, thepfuko pete keze di kepekro di uko zapu chüciekecü nieko ki chaya. Tsali kewe, themiako bu kemethalie kerü se di zapu chütuo ba zo. Hieko tsali kewe, kesa huorei dodzü, derei tsali puotei süko puotei lie se mo sie chülie re zo bate, süla tsali kewe dodzü la ba. mu sünu themiako kemetha ba. Süla tsiedo rei kehou sie tuo zü latuo. Mu tsiedo kehou sie va puo tuo zü latuo mo di, mhapuo kenie puo se puo, thepfuko kepekro di tsali tuo zü le ba. Nie mhacü mhakrie mo di vorta ro cü keprei la kecü kekrie kese ba. Süla uko kehou tsita ro, keze tsali tuo zü mu kecü kekrie chütuo süla, nieko miapuorei mia bu nie kela mo di kengumezhie di uko keze tsali tuo zücie cü nieko peteko ki chashüya ho. Süsie kekrei puo ro, thepfuko hadzü ro kepesikecü teicie 50 nu sükhroko la razhü puo chütuo di rüvor. Derei, tsie mhodzü teicie 60 nunu sümhoko kepekrokecü tei puo bawate, mu teicie 50 nunu sükhroko ilata zü la, puothuo teicie 50 mhota rei, nie chüliekevi pete bu thepfuko razhü hanu ha vor di uko keze di, Niepuu za pu chü mu, nie rei nie ketso kesa lakelie chü phrecie kecü, se peteko ki chashüya. Teisozhau ro, hau khrüzha 21 nunu 23 tuo di rhüshüwate. Süla puothuo kehoupuo chü rei, tsiki ro thechüu la kesie pha za ba, themia uko liu cha tsü kratho bate zü la. Derei puothuo kehoupuo chü shierei, thechü kekrei puo, thechü kevi puo pfhülie di, uko keze kepekroketuo la rhüzhü zo. Mu süla thepfuko, mia bu nie seta mo di, nie thuo a rei cü di, hau nunu, a chü pekuo salie di, a Niepuu la lhoushütuo we kecü kele par phrelie thienyü kecü, nieko peteko ki chashüya ho. Süla razhü la rei nie kecha rei chü ba mu, vo kepekroketuo le balie. Siro tsiedo kehou tsiketa sie uko tsali tuo züketuo miapuorei bu kekiela mo di, kengumezhie di uko ba di keze tsali tuo züpie, Niepuu za pu chücie kecü, nieko peteko ki chashü ho, nieko pezie. Uko cie Kethodie 10 kephrü puotei selietuo. Romiako thuthe 5 khuso 1 nunu 11. Romiako thuthe 5 khuso 1 nunu 11. Ngulieta liro a sede shütuo. Puotsayieu liro Kepenuopfü ze kezevikelie. Siro kepele geinu u chü kemiatholie di we rei u Niepuu Jisu Khrista la Ukepenuopfü ze kezeviliete. Mu sikecü rübei zo monyü we kemezhiekecüko nu rei u nei tuoya, kekreilamonyü kemezhiekeshü geinu sügie sühielieya. Mu kemerü hau u nou chü pesuowa lho, kekreilamonyü pie u tsükewa Kemesa Ruopfü nunu, Ukepenuopfü kekhrie rupie u nou shüwaketa la. Khatho zo moro miapuorei kemiathomia puo sü chü sie lho. Derei lakipuo huomia themia kevimia puo la shierei michie molie vi nhie. Sizomonyü we cie puo zie la nu, puo zie la u chü kemiatholieta ro, we puo la Ukepenuopfü nupfhü nunu u kelatuo ükecü si kemiecie kuota zo. Sürübei monyü we cie puo la kezevikelie, u Niepuu Jisu Khrista la nu, Ukepenuopfü geinu u nei rei sa bate. Tsie zhapu kenie bu kesie so di puotei se lalietuo. Mia kra tsali, Philharmonic mu Niepuu die se vor u petso shüketuo, eno Neituo Selie Liezietsu. Dziesevilie, a kejo. Dziesevilie Kesiezie. Jihova tshe, tsali kezivi, Kepenuopfü uko kekhrie, mu uko rüli si di, uko la mha pete keseshüyakezha, zapu tsali tsüko geinu, uko ruopfü rheiliekecü, uko peziekecü pie, uko ze kezhawe. Tsiedo puotei kevi puo ma kere hau khapie a tsükeshü la, Jisu Khrista za nu, kenei se di u pastorko, liethoko mu u kehou tsüphrü Niepuu rüsuotuo lerkeba peteko rei kelu seya. Niepuu bu japie peteko tsücie, puo geinu uko mia puopuo kecü mengu di puo pfhü kevor kemhie, theza kesa ngu phrekelie chü thienyü, a kecha mu a kemengu süsü se di Niepuu ki a mezhie melo tha. Tsiedo puotei hau nu mha puo a rüchükeba süsü se di keze kezanyüte, mu süsü liro, uko kepele kelhou rüve hau hanu, uko rüve teigei vozhie, Ukepenuopfü ki votuo di phrikie kiekeliemia phrete. Jisu Khrista pelelie liro kechachie kerhei ngulieya, kechachie siedze bate, mu sidi kenei nune theza sü se di kijü hanu lhoukeba ki shierei, uko bu lhouliekevi theza sü pie uko tsüshü. Süla thie uko kepele kelhou hau nu, u ruopfümiau chü kesa lakelie, u ruopfümiau chü perhei lakelie, hauha se di Kepenuopfü ze kepekrokeba kelhou thau meho kesa lashünyükecü la a sünunu a do dzü petuo. Kephro die phrükeshü nie a vo di putuo keba tsüko pie unie bu phrüshüte, Niepuu die tsüko geinu uko mia puopuo kecü rüchü kesa phreshükelie chü thienyü. We mha kekra chüpie ba, u nou mvü di u kikru la rei, u nuonuo la rei, morei u krotho la rei, u mechü krotho la shierei mha kekra chüpie baya. Derei we mhatho süko sü huoki weta liro, morei süko sü mehoshü di u nou mvülie mota liro, u kelhou nu kesepie keba süko, u kenei, u kethepfu ba mota liro, u kelhou süsü puotsa jüte. Süla thie kepele kelhou hau nu we Ukepenuopfü ze keperokecü hauha nu, u meho kesa la di, we puotou ba mo mo shi, we Niepuu pelekecü nu, we Niepuu ze keperokecü nu, we chüse chü ba mo mo shi, hauha le kesa lashünyücü, hauha nieko ki pu mo di, a thuo a ki pu di, a thuo a rüchükeba tsa hauha sikelie la sü se di keze kezashünyüte. Ruopfüu chü kesa lakelie tsayieu liro, Romko thuthe 12:2 nu liro, nie nu ruopfü, nie nu miau bu kesa la la silie, si. Derei Efesa nu pukeshü liro, nie nu ruopfü miau bu kesa silie. Ruopfüu pu pekreishükecü la, mu sü kezo la di ga ro, Ukepenuopfü puo pelelieketa pete gei, Kemesa Ruopfü süsü pie mia puopuo kecü tsü phreshü bate. No rei ruopfüu nu bate, no ruopfü themia puo chü di Kepenuopfü themia puo chütakecü kelhou nu parte. Süla a tsiedo ruopfü kelhou, ruopfüu chü kesa lakecü hau nu mha puo, puotsau hie thieshünyükecü liro, kepele kelhou nu Paul-e pukeshü, nie nu ruopfümiau bu kesa la bi morosuo. Hau a za puote, order puo khapie kepelemiako, Efesamiako ki pushüte. Mu sü medzi di kepelemia puo kecü kelhou nu rei phrakeshü dieu nu, we rükra kesata di lhou lakeshü. Sa seu liro, kelekemedo nu we rüdi Khrista kitsatie süsi morokesuo. Sa dieu liro Jisu Khrista kepele kelhou nu themia kesa puo chükelie. Süsie sa pengou liro we cisieketa, morei tecüketa, kelalie di Niepuu pfhülie si mo tuoketa nunu, u dojü kesa lakelie kelhou sü, mu sa sorou liro, u kepele kelhou nu Khrista ze keperokecü bu kesa si bakelie, hauha pie keza nyü di le setuo. Reverend Osoto, Japanmia puoe vor di Kewhira teicie 2006 cie renewal kehoupuo nu vor puoe di pu. Mu sünu puoe Nagamiako kelhou tha sü meho ba di puo mhapuo pushü mu puo die sü a thusetuo, sü phrüshütuo. Kepelemia ruopfü kelhou nu Khrista geinu chü kesaliekemo sie, Nagamia kijüu nu mharüdilie lho. Khrista Ruopfüu bu u nou kebau ha Kepenuopfü ze keperokecüu nu se di lhoushü mokecü sie, Nagamia kelhou nu puo kechü u re sete, icü nunu puoe sü pu ba. Mu sidi Nagamia rüdituo liro Khrista geinu we, di nie nu ruopfümiau chü kesa liro, nie kelekemedoko kesa vorlietuo, nie kelhou nu theza, nie kizatie, nie mhodzüzatie keba süko sü huo di nie sü se puo za pu chüshülietuo kecü süsü pu ba. We Ketholeshüu phrüya, mu Ketholeshü phrükecü nu, we phrülie di u nei baya, derei we sü le pesu di chü zekecü süsü chüta liro, uko kelhou hau rüdita zotuo. Uko mhatho-u rüdita zotuo. Uko krotho-u rei rüdita zotuo. Derei uko phrükeshüu, rünyükelieu, chü zelie mokecü, sü geinu uko kelhou nu luoluokecü kelhou süsü baketa nyiya. Kedipuo la di kelakelie dieliekevi hauha se uko ki vor ga iliro, Ukepenuopfü mharhüu, Ukepenuopfü uko khriekecü la se vor. Mu Americamia missionaryko Jisu Khrista dieliekevi hauha keza morokesuo, nunyü hauha la uko dodzü pfülie di u Nagamia kijü nu uko pfhü vor. Mu sidi dieliekeviu se vor u tsükeshü, kepelecie kevi süsü lhousier di teicie 138te Angamimia kijü nu liro. Aomia liro teicie 150 la uko sü la dodzü pfü di nyituo di dodzü sie. Kepelemia kelhou hauha we kediu kemhie di lhou vorzhü shi, uko mia puopuo kecü uthuo u tha süsü si ba. Derei kedipuo la di Americamia dieliekevi hau se vor uko ki shüta ga ikecü süsü liro, ukoe themia kesi kezhü, themia kezei nu ketuo, Khrista sikemo, mia tsü mia vo zie keba kelhou tha puo, süko sü pfhü vor di sie, uko la mha kemichie kere, kezie kere ze kese shierei, uko phou khashüte, kesie prei mo di, uko la lhoushü. Mu sidi uko kelhou hauha nu, lhou rü bataliekevi, uko kethegu bataliekevi, pete khaluwa di, uko vor di, uko pfhü vor di, uko la dieliekevi hauha pie uko tsü. Süla Ukepenuopfü pezie, Ukepenuopfü mharhü kevi hako la. Siro Americamia missionarymiako pezie thor we. Uko vor di, uko kelhou tha kerünuo puo nu, kesi kezhü, mha kezei kelhou puo nu lhoukeba nu, thenu kerü kemerü siedze bakemo kelhou puo nu bakecü nu, ukoe, uko kelhou hauha chü kedishü. Sidi kezei nunu kezie nu parkelie kelhou tha puo pie uko tsü. Mu Ukepenuopfü uko kelhou tha hauha chü kerükrie pie u tsükeshü hauha se di, we u za zate u thau nu Ukepenuopfü penuo di lhouzhü mo mo shi, meho lashü khe. Dieliekevi hauha se vor di u tsükeshü sie, u krü puotsanuo keriemiako, missionarymia mhathoko ze di dieliekeviu keza di rüna nei nu vo di zapu chü. Mu uko mha kere kepetsu kemezhiekecü ze kese shierei, sü pie kezhau chüta mo di, leshü mhasi si mo shierei, uko sikelieu, uko pelekelieu, sü se vo di, rüna nu dieliekevi hauha pie zashü di, themia bu kelhou kesa, kemerü kesa siedze puo ngukelie kelhou ngulie we. Mu thie sidi, Nagamia kijü nu rüna pete khre rei kehoumia takecü pulie vi, Angamimia kijü nu liro pete Khristamia chütakecü sü puya. Siro Angamimia thie uko kehou thau liro phichüketa kehou puo. Uko teicie 128 phichüte. Mu süla tsiedo Niepuu pfhükevorko ze di we mhakro puo mha meho la sashü nyükecü letuo. Dieliekevi tsau, Jisu Khrista pelekelie khe, kechachie kelakelie siedze batuo kezhü, sü se vor di uko tsü mu, sü si tuo di pelekelieko sü pie u vie chülie di lhoushü. Mu sü geinu kepelecie sü keyie pie uko kelhou gei, uko mia puopuo kecü kelhou nu rei sü di, we kelhou kevi puo lhou di, teigei voketuo la, u siedze u kemerü puo bakecü süsü se di uko tuo vorzhie, mu süla thie mia puopuo kecü, a kepele kelhou tha hauha, a puotou ba zo, a nei ba zo, a thepfu ba zo, ikecü nu pulie vi mo, a chie rei kenou do balie, a pele pelete derei a cie rei a kemha balie, ikecü pu tie shi. Siliro, Niepuu ze kerüchücie, Niepuu kitsatie u thau meza kemesa la kepie, u nie meza kemesa pie, Ukepenuopfü ze kepekro laliecie. U kikru kelhou zapu kedipuo mhie ba ga, sürei mia puopuo kecü le kesa lashü. U state sorkari vi mo, vi mo ga, dietho mo, dietho mo ga, uko pu morei hako ha pete si mu Christian state puo ta di puo tha süu nu thalie vi me, kecü ketso kecü kezha puo bakecü süsü mehoshü. Nagamia seyie nie la mha kevü kebu kecü tei nu shierei uthuo kreituo di, uthuo u kelhou tha hauha Ukepenuopfü pie uko tsükeshü seyie puo di uko süsü se di u nei mu Ukepenuopfü pezieya. Derei u seyie thau nu shierei puo kele kemedo kekrei di puo krotho krathorkecü süu chü parte, kro puoe Nagamia mezhüu, Nagamia seyie thau la mo di, mechüu kechükede, sükereka se mu themia bu lhoure michiekecü, sikecü kelhou puo nu baketa, seyie nie thau nu rei mehoshü ro puo kechü re sezhüketa tei puo nu lhou ba. Christianmia state puo kecü hauha, we pu mengakecü tha puo nu rei ngu lakelie süsü chüya. Siro mechü kelhou thau nu meho lashü liro, we u donu sürho ma moketa, u donu mha puo kere mia kro puo u rhie chü di keviu tsate, u nei sie di sü pie u vie chüshü zo. Mu süko la nu, süko kecha la nu, kekrü kechütalie keviko rei rüguo lakelie süsü chü ba. Derei mia krau puo thau kekrü baketa, mechü thau kekrü baketa, hauha chü kesürho lalieketuo liro, Jisu Khrista geinu rübei. Jisu Khrista meho di, Jisu Khrista kekhru geinu rübei, chü kesa laliekevi süsü zowe. Mu thie mhapuo meho lashü morokesuo süsü liro, u donu sie kelhoumiako thau mehoshü liro, puo tha puo kemerü tsa phiketa, haidi lhou votuo liro, u nuonuoko kediu mhie di lhou vo di shi ha. Ikecü tsopfü kezha se puo ngulie, kekreilamonyü zhorüli kesuo, mu mhachü kemetsü shierei, kemezhie metsükecü shierei, kerüge kerüzhü zhorüli kraketa siro daru kesuo tsü di u kelhou se kehoukeruo chükecü, mu u kelhou nu vikecü tate huo monyü, u kelhou nu suokecü tate keda di lhou baketa dze si. Tsiu va thepfuko brigade nu setsüra nu kehoumia 500 kezie vor di kepekrolie, sünu Doctor Haralu, a khruohi sü mo shi suote, uko Salem Bible Seminary süwa zo, Sanyü Iralu, a kezo va sü mo shi suote. Puoe mia dielie pie puo ki pu se. Hie rüna nu, thepfumia khrie kenie jüte ho. Generation kenie ba mota le. Süla vor di hieko khruohi shücie. Hieko daru kesuo, kemezhe kemelu, die chükecü nunu hieko kate. Mu thie süko sünu, methuote. Tsie Bible tsüko ha rüguo lalieketuo la, nieko pezie rei vor di hieko khruohicie. Sikecü dielieu pie Doctor Sanyü, Reverend Doctor Sanyü ki puya sidi puo die süsü pie pu. Thie uko kelhou tha ha mehoshü liro, kitsa puo kelhou puo nu lhou vo tezhie si. Uko, uthuo u medo u keleu nu lhou voketa la kekrükecü hako ha ta par tezhie nhie kecü le we. Siro kehou thau meho lashükecü le, a le keba puo pie nieko ze kezashü nyü kebau liro, kehou thau meho vo liro, uko kehou puo rüla kra phi parte. Mia puo puothuo puo kehou rei pesiekelie rei nyite. Süsie Baptistmia kemo puo za tho kekrei puo se di ler u kijü nunu uthuo medo chü di u kehou pesielie. Kerüsuo zorei puothuo puo kru puo nu rüsuolie. Sidi sie theology phrelie si, derei puo kepetha die kekrükecü rei ler uko u keba chü hako nu kra bate. Mu süko se kehou kecü pulie vi me? Hauha uko thie kepele kelhou nu baketako dietho di hau kekrü, hau Niepuu medo mo. Hauha nu thaliro themia chatha kekrütuo. Hauha Kepenuopfü medo mo we kecü puketuo sü uko zate, uko thepfu di sü pushü morokesuo, kehoue puo tha sünu sü bakecü a sü lewe. Siro ketijü siedzekesi rei kra phi par baketa. Sükerüka Jisu Khrista pele liro kinyi ngulietuo. Krüta mhaphruo theza ngulietuo. Kelhou thau rükrie kholietuo. Teigei vokecü dze pu mo di, kijü nu kelhou thau, süsü pie themia se ze ba di, no Kepenuopfü khrüpreilie liro, Kepenuopfü die ze di lhoulie liro, kechachie kerhei n vie we. Za pu sü mo di, Niepuu pele liro mhanilietuo, kuolietuo, mhasilietuo, süsie no kelhou nu, kijü nu kelhou ki n theguo chü di lhou volietuo. Isi zü kepetha ketijü hakemhie cü kekra parte mu, kehoue puo tha hau nu, hau kekrüwe, hau puotou mo we, sü pushü morokesuo teiu takecü a sü se di kepushünyüya. Kele sürho moketa sie kehou thachü mezhie votatuo. Mu kele Niepuu medou, Niepuu dieu gei tha mo di, a keleu, a medou, a mharhüu, a kinyiu, a mhathou, a mharhüu, sü vi ikecü se di, ler di mhachüta liro, kehou tesü kekrüpie, Khrista neikemo rüse pfüketa nu votaya. Hakoha meho vor mha kekra ba, derei tsiedo nu süko pete pu tsi pu tsolie mo. A nguyakezha süsü se di nieko ze keza ba. Hakoha leshü liro, we u dzie kinuo pie mia tha di, u dzie kinuo pie mia thaya, sü vor di u tha bakecü a lelie. Ai, nieko si, nieko si, iba tsu la vor di, no rei si, no rei si, a rüdi morosuote. Sita liro a rüdi morosuote. A süsü le ba zü la a sü se di nieko ze keza shüyawe. Mha hako Ruopfü ki zatie kechü puo bate, Ruopfü hau nu chü kesürho lalietuo liro, Jisu Khrista kelhou meho di thenu rüdi la morosuo. Mu süla puo die nu pukeshü, n chau khapie Jihova tsülie, puo pele rei lie, sitse puoe süu chüshütuo. Tsaliko 37 khusokhu 5 nu pushü. Süsie Paul-e Khristanmiako kelhou meho ba di puoe pukeshü, rüdikecü, Ruopfü ki zatie rüdikecü kelhou zo hauha, mu Ruopfümiau chü kesa lakecü kelhou do hau chü morosuo bi. Sidi puoe pukeshü Galatia thuthe 6 khusokhu 15 nu, rüdikelie mu chü kesakelie puo bo zo, puo hau pie pushü. Süsie Job we Kepenuopfü themia puo, mu puoe pukeshü die puo, n die themia tecüta zhükecüko mengu se balieya. Tsiu noe themia u kuza meteikemoko chü kemeteishüya. Job thuthe 4 khusokhu 4 nu süsü ngulietuo. Süsie cie rei a mha puo uko ketso lashü nyükecü, Niepuu rüsuo vorkecü nu, uko u dodzü, u thuo u thau le peso sashü nyükecü la, a mha kro puo ketso sashü nyü ba. Kehou thau, phichüketa thau nu puotou ba zo me? Uko phichü zau krakelie hauha nu, Ukepenuopfü pie uko tsüshü, mu we sünu tha puotou ba zo, a chükezhüko chü ba zo, ikecü pulie vi mo, ai mota le, uko hazie pa cü mesete le, hazie lhoushü cü mesete le, ikecü le di shi. Tsa puo sü, kenieu liro, ruopfü kelhou nu, kepele kelhou nu, we mia puopuo kecü sürhowa mo mo ga. A Niepuu pezie thor zo. Niepuu a khriekeshü la puo pezie thor zo. A Niepuu la lhou ba zo zo, a kikru a nuonuoko pete rei vi sürho di hieko nei ba. Hieko Jisu themia chüte, hieko ha kijü hanu ba di lakeshü nie, hieko Niepuu dzie nu rülitaketuo la dodzükeliemia chüte we. Ikecü pulie kevi süsü thanu bata ro Niepuu Jihova tshe. Puo la nu zo, u nei we. Derei sü chükeshü nu meho kevo nu, we sürhowa mota liro, u nou mvü motaya, u cha mezhietaya, uko thepfuko krotho keseu we, sier di kepesishü themia tsa phite, kita di ga. We mha kro puo le lashü morosuocü teipuo nu ba we. Mu we u neilie mota, u nou mvülie mota, u kethepfu jüta. Thepfu di Satan a Jisu za nu, a n penyüshüya we. Jisu za se di no tuotaliecie, kepele kethepfu sü uko theze se ba mo mo ga. Sü silie mota ro, uko kepeleu ketsa la morosuote. Uko kepele ketsa pevilie di, we terhuo kesuo ze keperhie thaliekecü thau nu ba morosuote we. Thie ruopfü ketatuo kezhüko la we mhale ba mo mo ga. Thie uko nüpfü nani diu chü ba, themia kekra vor di u rüna nu kechu chü bate. Uko mha kekra nu thiedzü ro lhourü phi vor, derei thie ro mha kekra nu uko lhoure vor di zhiekecü rei ze kese ba. Süko sü mehoshü di, themia süko sü Khrista kepelemia puo chüta liro, kidepuorei vi tei shi. Süko sü kidepuorei uko khruohilie tei shi, uko nou chü kerü tei shi. Derei süko Khrista pie u vie chülie mo, kepele nu ba mota liro, süko uko la zohu puo thie puo chü di uko ze batalie vi. Uko kehou thau mehoshü liro tsüphrü mia 302 ki puo ba shi. Uko kepekrokecü nu, Niepuu rüsuo kevor, mia 500, mo mia 600, morei program kevi ki mia 1000 vorlie. Derei sikecü nu mia 2200 vorlie mota ro, mia krau we uko tesü se bate. Uko mia krau tesülieketuo la mharhü morosuote. Uko süko sü bu rei Jisu Khrista geinu kenei nu thenu kemvü kepele nu u nei bakelie, sü chüketuo la uko mharhü morosuo. Mu mharhükecü hau Jisu Khrista ze di mharhü morosuo. A mharhüu, a dou, ita mo di, Niepuu, hieko tso mote, hieko thachüte, no hieko khruohishü, no hieko khruoshü di, hieko bu n kehou chü perhei lashü, n kehou chü petso lashücie, nunyü hau se di Niepuu ze kerüchü khe. Khedi kehou thau nu meho vo liro, Angamimia tei bu nu kehou kerietho-u ABCC kehou 110 bata. Mu süu nu meho vo liro, Khedi kehoue ABCC nu khrüvau te. Chü pevilie ba shierei, lhou pevilie ba shierei, uko nei ba shierei, sü se di mia nei di, ai, Khedi kehou kidepuorei vi shi, isi di mia nei balie vi. Sü tso mota rei Khedi kehou tuoi, kehou ketuoi, uko pie mia phi pra chü latalie vi. Uko mia chathakecü nu rietuo mo mia phi pra chü batatuo ga. Hayo ha die kere ho. Derei uko mhalecie. Kehou kerietho-u, kehou kezhatho-u, kehou mhakeneitho-u, kehou kekratho-u, Kepenuopfü mhodzü nu tso ba mo mo ga. Kepenuopfü sierkhou nu süsü liro, uko mia puopuo kecü, a rei a thuo a ketsoya ho, a za tete chütso mocü a gei ba. A pukezhü, chakezhü, süko chü chütsoliekemo süsü ba. Süla thie teiu nu kehou chükesa mu chü perhei latuo liro, uko we mia puopuo kecü u khapie Jisu Khrista tsü la khe. Tsükeshü la ka motuo. Tsükeshü geinu kenei ngulie. Tsükeshü geinu kekuo kesa ngulie. Tsükeshü geinu u ruopfüu chü perhei lakelie, u nou kemeu chü penei lakelie, mu sidi chütsoliekemoko chülieketuo nunyü süsü vorlieya. Süla thie kepelemia puo, Doctor Creflo Dollar kecü, puoe pukecü, kepelemiako mia puopuo kecü puo zau liro, Jisu Khrista peleliecie, siro kechachie kerhei ngulietuo. Dieliekevi hau chüzhü zoliecie. Derei thie Jisu Khrista pelelieta kecüko ki puketuo liro, teisonhie n ruopfümiau chü kesa siliecie. Teisonhie n kelekemedoko chü kesa siliecie. Puoe sü pie pushü. Süla teisonhie thenu kesa süsü se morokesuo hauha Niepuue puo kemengukecü se di uko keze kezashüyawe. Paul kelhou nu puoe kehouko kepele kelhou nu, ruopfü ketheke nu, mu pelekemoko tesü pie kepele nu vorkelie themia, miaviu idi pulie vi nhie. Morei Paul-e themia kelhou dze tatie kesi doctor-u icü rei pulie vi nhie. Puoe themiako ze kepekro, dieliekeviu pie zapu chü, mu uko tahi tarho, kepele zho kethou pie uko ki pu, teigei voketuo zho, teigei kelhou zho, mu u kenei zho, süko sü pie uko ki pu. Derei puotei huo sie themia süko rüdi lata. U kelekemedo, u tala kelhou zho keweu nu la vota. Siedze ketijüko pele lata. Mu u ketho, u donu, kerüla, u rüla kekrei di, kepfüphrokecü, süsü la sierta. Süla puoe uko kepele hau meho ba di, kekrüketa süsü meho ba di, puoe pukeshü. Kelaliekecü ha rei kechü khu puo. Siro, kethou therhiekecü, tijü di mha pukecü, hako ha rei mu peleketa hako rei kechü khu kro puo. Mu thie ketho kemo bu u mhokuota liro, we u kelhou penyüte. Kesuo bu u kelhou penyüte. Derei we mha kere hako vorkecü ki we Jisu meholie. Mu Jisu geinu, Niepuu, a n themia chüte, a khapie n tsüyawe, no a kelhou hau, a Niepuu chülie, no a kekhru chülie, a kikru meholie rüguolie, a kehou thekelie rüguolie. Hau pete n vie we, idi pie Niepuu tsü liro, Ukepenuopfü we pie puo tsükeshü pete puoe rüguolietuo, isi di pu. Süla uko sünu, kenou do morei vi. We sünu sishütuo mo mote shi, u kethe morei vi. Derei pie Niepuu tsütuokeshü nu, Niepuu we puo kitate, puo mhatho süsü chüshüya. Süla thie uko u ruopfümiau kesa laketuo, kele hauha bu uko kekuo, uko tsiedo Niepuu rüsuo kevor nu, uko süsü a rei a ruopfümiau chü pekuo la morosuote, a ruopfümiau chü perhei la morosuote, a kelekemedoko chü kedi morosuote, kele hauha bu keze Niepuu Jisu Khrista ze kepekro di zapukecü nu ba phrelie ke. Kekreilamonyü, Kemesa Ruopfüue mhachü perheishüya. Kemesa Ruopfüue mhachü kesashüya. Kemesa Ruopfüue mhachü kedishüya. Mu Kemesa Ruopfüue kekuo, n kekuo bakemo nu, n kekuo kesa khapie n tsü latuo. Zakaria 4 thuthe 6 nu. Kemetsa kemekhro geinu lielho, kekuo geinu lielho, derei a ruopfü geinu tuo. Sü Kepenuopfü die, mu Niepuue puo ruopfü sü pie, themia puo pelekelie peteko chütuo di khashüwate. Ruopfü sü no n thuo chalie liro, no n kelhou thau khapie puo tsülie liro, puo sü se di mha kezha chülieketuo puoe. We kepelemiako ruopfü süsü selie liro, kekuo sü ngulie liro, no n züsie chülie mote me, tithie cie ketso chülie mote me, derei kekuo kesa süe n khruohipie, n nou kenyü süsü n pie petapie n bu sü chülieketuo kekuo kerükrü puo khashü n tsütuoe. Kepenuopfü mha pete chüshü, tsiedo Isaia leshüu nu pukeshü, Ukepenuopfü themia kecü, themia ketsokecü, a se supuoya ga, nieko. A mha peteko chüshü, mha peteko rüguo se ba. Nieko a si di, a pfhü mu a peleyakezha khe. Thie nieko la theja bawe. Puoe puo diepu sü khashü. Mu sidi, pukeshü, hauha liro, Isaia ki pukeshü die hau liro, teicie 800, Jisu Khrista kevor mhodzü, teicie 800 baliekecü teiki, siedzekesi die hauha pie Isaia ki pushü, mu puoe pukeshü, Isaia siedzekesiu bu pie Israelmia, Kepenuopfü pelelie liro, Kepenuopfü gei tuo liro, no n kelhou hailietuo, kecü sü pie pushü, puoe kekuo khapie, mezhieketako tsüya, mu kuo kemoko chü pekuoshüya. Jihova khremerüyakezhako kebakoe, u kekuo chü kesa lalietuo. Ukoe tsü tuoi u süpfü thusietuo. Ukoe tatuo mu u nyietalie lho. Uko cha tuotuo mu mezhietalie lho. Isaia 40 khusoku 29 mu 31 krü nu. We rükuothomia puo cü pulie vi we. Miapuorei Jisu Khrista pelekecü la a theruo kesuomia puo te. Sikecü miapuorei puketuo ba mo cü a sü pele. Tsiedo Niepuu rüsuolie keba pete, a rei rükuothomia puo te. Niepuu kidipuorei khrie shi, kidipuorei ngumezhie shi, kidipuorei a kelhou hau rüguo ze vor ba shi, uko sü pu phrelieketuo a süsü pele we. Süla we puo tshe zhü we, we puo rhu zhü we, we puo prei zhü we, mu puoe Kepenuopfü we u ngukecü nu u se bayakezha kepele, Kepenuopfü puo. Job we pukecü, nhithuzate Job kelhou mehoshü ro, themia puo kemhiekecü tuo mo, themia kevitho-u, sidi puo za pu chü. Mu süe pukecü, no mha kehoupuorei chüliekevi a si ba. Tsiu n mhodzü nunu u nou kele puorei kevielie kenjü. No mha kehoupuorei chüliekevi a si ba, tsiu n mhodzü nunu u nou kele puorei kevielie kenjü kecü a si ba. Job thuthe 42 khusoku 2 nu. U ngo thor Job-e Ukepenuopfü themia puo chü di, Ukepenuopfü keleu, Kepenuopfü mharhü, mu Kepenuopfü zo hauha pie uko kayie chüshüwe. We, süla u nei we, mu Niepuu pezie we. Thie teiu nu, kijüu pete rei, puotei thala puo nu bakecü rei peleya. Mu Jisu Khrista la vor di puo kepelemiako zetaketuo sürei kepu mu zapu chü baya. Süla tsiedo vor di Niepuu Jisu Khrista rüsuo kevor pete rei, u khakesa la pie Jisu Khrista tsüphre di, puo bu u peviekeliemia, u zekelieu tsiu mu u ruopfümiau chü kesa lalie di, dojü phrekeliemia chü khe. We themia kesa süsü Ukepenuopfü rhei nunu chükelieu, kemiatho mu mesakecüu kelhou se lhou khe. Ruopfü sü pie u tsükeshüu puo ki la votuo, sü Ukepenuopfü vie. Ruopfü sü n gei tuo, ruopfü sü a gei tuo, sü Niepuu ki la votuo. Süla we pie Niepuu tsü di, Niepuu zapu chü phrecie, Jihova tshe peteko bu theza ngu phrekelie chü thienyü. Kepethau pezie, Niepuu die se di uko ze kezakeshü la. Uko kehou mhatho puo thela nu kerliete. Tsali krütanie bu shie puotei se lalietuo. Tsali khu 54, tsali khu 54. Tsiedo, kehouki ketsokeshü liro, Eli Kenei Sachü mu Enoli Nurhevinuo Khezhie. Kehoupuorei nie mese nu vor zapu chükeshü pete pezie. Tsie mechü kecha chülie di, kehou bu tsikelie chülietuo. Uko thie Niepuu die se vor uko petsoshükecü, Niepuu u rüchükecüu se di, uko theja chakecü sü chütuo, puotei selietuo. Rhei si tuoyakecü Niepuu, n pezie n thezie seya, thie teisozha kevi khavi hieko tsüshü di Niepuu, hieko bu nu la vor di n rüsuokelie chüliekecü la n pezie, hieko bu nu vi sürho tuokecü no hieko rüguo vorshükecüko la n pezie we. Niepuu no hieko kecha kelapie hie tsü di Niepuu, hie bu Niepuu teisonhie n kekhrie teisonhie Niepuu n meho si tuolieketuo la. Teisonhie Niepuu no hieko ze tuo, hieko rüguo tuokecü Niepuu hieko bu nu sikecüko la rei n pezie we. A Niepuu no, thie Niepuu no hieko rüchü kesa lashükecü n die nunu zo shierei Niepuu, hieko bu Niepuu n chatha nu Teisonhie hieko bu nu puotei pete nu mha kehoupuo chü zo shierei Niepuu n sa di, n khapie kerieu chü di tuoshü la morosuokecü sü hieko rüchüshükecü la n pezie n theja shü. No japie thie mia kedipuo ler di Niepuu n rüsuo shikecü japie sü pete tsüshü. U bau chü nu zo shierei vor di Niepuu vor kehoulie mo zo shierei u bau chü nunu cha bakecü japie sümia rei pete tsüshü. Niepuu no japie online nunu zo shierei hieko ze kepekro kebako rei pete tsüshü. Niepuu hieko bu nu teisonhie hai di Niepuu hie kepele meti, Niepuu hie kepeleu metsü di Niepuu. Teisonhie n kekhrie nu tha di Niepuu, hieko bu nu sü se di hie khie hie mo nu Niepuu themia me kezei nu tuokecü sümia chatha chülieketuo la sümia khruohipie Niepuu n krus phiki la vorlieketuo la Niepuu no hieko japie hieko mia puopuo tsüshütaliecie. Niepuu thie no hieko kecha rünyüshü, no thie hieko mia puopuo khroshükecüko la n pezie. Hieko tsie hai di hieko kehou mhathochieko tsiliete mu Niepuu hieko hanu tuoshü pakecü nu zo shierei hieko mia puopuo rüguolie, hieko la vor di keseko mochie Niepuu hieko pete rüguo, hieko bu nu vi sürho di hieko mhatho chü la vokecü nu zo shierei n theja ba di Niepuu hieko bu nu pete n medo nunu chülieketuo la no jashü di hako pete Jisu a rhakelie za nu n ki kekhro mu theja chashütuowe. Amen.